Mutegeri wa Meru TV, ni ntuku ya 31, ntuku iria ithagirwa, kana ntuku iria ithiritwe igikungwirwa ni antu ba dini ya Kiislamu ta Idul Fitri nthiguru yonthe. Ni ntuku iria bethagira bagikungwira nyuma yabo kwithirwa bakithithia gintu gitwa fasting gwa ntuku akui 30. Kugwata ugeni, ndwithire tugitagira mantu kathumba jario nteto cietu na nkuruki twithire tugitonyaga kiri katheti na nyumene ndene ya mabango ja turinge ime. Nkithirwa ngikuretera gikundi kia mbeu mbithi, twithirwe tugitagagira thina iria gikundi bia mbeu mbithi bagukurukira na nkuruki mbeu mbithi ndene ya siasa. Uni bambitaga Dennis Mutuma, twambirie nteto cietu cia Meru TV rukiri. Atongeria kathumba ni barethire bagikinyia ndene ya mucii jwa mujumbe wa Tigania East Mpuru Aburi. Kiri atongeria baba ni amwe na waziri wa ruuji Eric Muga, Chief of Staff wa County ya Meru Daktari Julius Mbijiwe, mutongeria wa gikundi gitagi kia thirikari kijikene ta PACJA, amwe na gikundi kia athomi na biashara, barethire bagikinya ndene ya mucii juju. Bakiaria atongeria baba ni bonenetie kung'anirwa kwao ni utongeria bwa gavana wa kaunti ya Meru, Mutuma M'Ethingia, na nkuruki kwika wirane ati bageta na mbere na kumugwata mbaru. Ni aria bethite bakiuria Meru kwamukira rais wa nthiguru ya Kenya William Ruto na njira injega kagitene karia erigeri kuriunga ndene ya kaunti ya Meru kuma ntuku ya ruju. Ni kirindi kia athomi a biashara, siasa na atongoria bangi mwanya mwanya kuma ntere mwanya cia Meru baria barikinyitie mucii kwa mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi, kwiranirwa na kwaraniria mantu mwanya mwanya mono yegie utongoria na witi na mbere bwa kaunti ya Meru. Bamwe banene ba gikundi kimwe kiria giikene North Gate batariritie itumi bakaria antu arumwe bombere kwitha kiambiria gikundi kii, bakua mworoto yo ikumba kwithira betetheka na akai. Gikundi kia North Gate ni welfare group, na ii welfare ni ya professionals. Riria tuga professional, kinya mwendia miraa, kinya mubiashara wonthe professional. Muntu wonthe kuma ngwira athithia atia, afaulu. Antu ba mistake professionalism na kumaanisha we kwandikwa aki. Number two, gikundi giki kia arume. Na bibi atwira tukiwite giki kia arume, ka tuone arume bakuthira. Arume ba turi stress. Ya check ki WhatsApp group one ya kabana ba wititwe kuo mathikoni na arume bana. Nkuruki atongoria bai bonanitie kwanirwa kwao kuumania na utongoria wa ngavana umweru wa kaunti ya Meru, Mutuma M'Ethingia, bakiuga nindi kaunti ya Meru ina thiri. Kuma ndiucoka Nairobi after one week, Mutuma ekwa ngavana, antu babaingi ibaere excited, professionals ba Meru ba Nairobi, itwabwithirie committee kidogo, kenda tucokia Meru ara kwari igita ria Kiraitu, ira kwari na Meru Professional Association. O muntu ena gantu gake, o muntu ena profession mwanya, urethira uri engineer, nkuigua ma engineer yaria, urethira ni arimu, urethira i madaktari, urethira ni antu baba baritaga kwa NGO ya woni, tukairinganira, tukawatana, mwanka twatethia kaunti yetu, nontu twina uwezo buu, ka tutari twikwona muntu uturinganira, na ikumenya Bwana Mutuma ario aturinganira, nontu gwe mutongeria iwika antu amwe, ti mantu amaingi. Mbeca cietu ciacoka tafadhali. Utigutumira kurengerwa mbeca icoka ringi national government. Nontu bwa tabia mbaya ya muntu agiatharia kwena madiniti. So, intikwenda gucokera history, nontu ni akulukire, but kwina opportunity iji ya muno. Na uu kuma kufagia, unaosha kutoka bedroom ukitoka nje. Uka waste time. Ufagie kutoka bedroom tukienda hii, tunafagia kila kitu. Kawira Mwangaza akauga na araingirwa nontu ti imwekuru. Kawira ti mwekuru na ti to murume imbitie kithaka. Ndabaira muntu wetwa Wawiri akia kunikerwa etika kia ngavana, aikia Meru bwea. Kaigua akinikerwa the same, aikia Meru bwea. Mwekuru na twi mweru aria women representative, akinikerwa etiki, aikia Meru bwea. Inya sendi kei bukona, aikia Meru bwea. Inya mami wetu twi mwe mwekuru Mheshimiwa Mpuru, aikia Meru bwea. Lakini Kawira atiumana na nthibio. Kawira atiumbana na Meru. Ya kabubutiani atongoria baa batongoretue ni waziri wa ruuji Eric Mugaa, mubunge wa gicigo gia Tigania East Mpuru Aburi, amwe na Chief of Staff umweru Dr. Julius Mbijiwe, bauite ibeterete bunene ndiunga ya rais iria irigiri kumba kwithira kiambiro kiumia twitite. Itukwirigira the President of the Republic of Kenya ariunga Meru. Ngwitikia ntuku imwe ariunga Meru. Kethira ari Igembe, kethira ari Tigania, na ageta kinya Imenti the same day. Twinthe tukaribishe President of the Republic of Kenya, nontu matunda jaria tuumba kwona ndene ya Meru, jonthe jauma kiri the national government, na ukarikana gavana akiaria na augire adakwenda working relationship with the national na county government. So twinthe ntariki 3 itukwira President karibu sana, na antu baria bonthe tugetira nau, tubarikanie ati ntuku iria rais akeja, tumukaribishe gwetu, utukunde, kenda atutethie na project na mantu jangi moving forward. Inawezekana wewe usema kwamba William Ruto siku ya Meru. Kawira Mwangaza anakueleza kwamba sisi tutamwona si wa Meru, tutamngoja William Ruto, kwa sababu tuko na asanti ya kuwa na minister, tuko na asanti ya kuwa na gavana mpya, tuko na asanti ya Mikinduri Market ambayo iko na 320 million, tuko na asanti ya barabara Kulete imetengezwa iko na 3.1 million, tuko na asanti ya constituency, tuko na asanti ya district mpya ambayo tuko na hapa Mikinduri, tuko na asanti ya KMTC, tuko na asanti ya TTI Mikinduri ambaye anaenda kujenga manyumba pale. Tuko na asanti kwa sababu affordable houses ambazo zimeletwa na William Ruto. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba William Ruto, usistuke na usituliwe na mtu. Usiuziwe uoga. Meru community inakupenda kwa sababu wewe ni kiongozi. Kweli murongo? Kweli. Kwa murongo? Kweli. Na sisi tunakukaribisha na roho moja. Na siku ya Jumatano tunakungoja. Tukiwa na minister wetu. Ndibwire munene neite. Ngwitikia kinya Mheshimiwa Mpuru nabwirire, tibu? Market iria twaka Maua, iria wakwa Mikinduri, iria wakwa Rakenjai. Na project iria cietu cionthe itolete Meru. Twina kanya komwira munene, itukuamite aa, endelea utukuamura, tibu? Umoja wetu, kwendana gwetu, ikwinya yau? Bwi tayari kupokea munene? Bwi tayari kupokea munene? Nontu nkumea Mpuru mantu aya nakumenya. Lakini bubati kumenya, we need to show. Thaai tutina andu a Meru, iturendanire, uyu i baba, uyu i baba, uyu ni anku, na biria tukwenda maendeleo ya thirikari. Nkiripotira Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Kagitene karia Rais wa nthiguru ya Kenya Daktari William Ruto erigiri kwambiria ndionga yawe kiri rugari rwa Mount Kenya East, na mono mono kwithirwa akiriungira kaunti ya Meru kuuma ntuku ya ruju. Ntuku ya iguru, waziri wa ukaria bwa ndene na wathani bwa matura, kana Murkomen, narethirwe akiriungira kaunti iji. Waziri uju nethiritwe agika mawira ni kathumba jaria augite thirikari nene ikethirwa ikijaingia aja ndene ya kaunti ya Meru, na nkuruki kuuga ati bageta na mbere na kurikithia ukaria kiri ndwanda cia Igembe, iria ciethirite cigikujira mantu jegie thina cia ukaria. Ntuku ya narua, Waziri Murkomen, kana waziri wa ukaria, nakumbite kwithirwa ariungite ndene ya kanisa imwe ndene ya mutindo wa jwa Kangangi, aria ombire kwithirwa akigwatwa mbaru ni gavana wa Meru. Akiaria na ukaina jamaingi ja kuuga, ona ja State Lodge na jangi maingi. Chairman uyu nwe kuua miraa i ndawa cia kulevya. Tega kwenda maromba? Tumurombere? Lemeni, hawa waumini wanasema unahitaji uje hapa uombewe uokoke. Ndio tusaidie ndugu. Tunakuomba tusaidie. Kubali tu. Toa miraa kwa, miraa ni kama chai. Miraa ni kama kahawa. Miraa ni kama kinywaji. Hapa kwetu ni painkiller. Ugonjwa wa saratani, wengine wanachemsha majani ya miraa, wanakunywa wale ambao hawana uwezo wa kwenda mahospitali. Lakini, si ndio? Lakini pia nakumbusha watu wetu hapa Meru tuendelee kujiandikisha kwa program ya insurance ama ya afya yenye tumeletewa na serikali yetu. zinaitwa SHA, especially kwa sababu ya shida ya ugonjwa wa saratani, ndio tuweze kukabiliana ama kuwapa watu wetu afya njema. Kali kama upanga, inaingia mpaka inapasua mfupa, inaenda mpaka bone marrow. Hiyo ndio inafaa kusema. If we are going to become a country, if we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Nilikuwa naambia Kittony hapa, alikuwa anasema ati, sio, nilisikia akisema, county commissioner, ukipata mtu shika, weka ndani, Murkomen atatoa. Waziri niariritie mantu ja State Lodge iria ikwirikana yakwe kenda riria rais eja akona na antu ba Meru. Juzi, tunataka State Lodge yetu ya Meru hapa. Yeah. Na tayari mmetoa shamba. Sasa tutafanya hiyo budgeting process, tuhakikishe kwamba hiyo imejengwa na tutaharakisha ndio rais akuwe anakuja hapa, watu wa Meru wanaenda kuambia mambo yake, mambo yao, alafu anasuluhisha akiwa na nyinyi. Kwa hivyo tunawapenda, Mungu awabariki, Mungu awapatie neema. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkiigua mbita MC Mwitonga, ngikuripotera ndi ndene mutindo jwa Kangangi, North Imenti, Meru TV. Na gwita na mbere gutetera kimera jira maitia na mena ma kiri mantu jegie maguri. Gavana Mutuma araritie jaja ntuku ya igoro kagitene karia aracemenie kana arethirwe akigwatanira na Akristo bangi ndene ya kanisa imwe ndene ya gicigo bunge kia North Imenti. Jeff Wagituma ari na rugono ruru. Mairori, Mailemenyi, nakuomba, kuna bill iko Senate ya kutoa baraka yetu ambayo inaitwa miraa. Huyu Reverend anaitwa Kaberia, kanisa la AIC Maua tumejenga kupitia biashara ya miraa, na tangu hiyo miraa bei yake iende chini, kanisa sijui kama kuna watu wamebaki hapo. Kunao? Si ni ngumu? Si ni ngumu? Ukisikia tukisema tunatoa miraa kama sadaka kanisani, si mchezo. Tunatoa. Mimi, I'm a minister wa Methodist. Na this region, backbone ya economy ni miraa. Tukubali, tukatae, na miraa si mojawapo ya dawa za kulevya. Miraa ni baraka kwa Wameru. So, waziri, kwa sababu kupitia tena rais wetu, Waziri Kagwe amejaribu akafanya gazettement ya prices, ya bei za miraa, lakini kuna makateli ama wale wakora ambao wanafungia mmea wetu upate bei yake, ama baraka ya Wameru ishuke hapa Meru. Tunaomba waziri, kwa sababu tunajua utamfikia His Excellency. Enda tena, unlock hiyo, na pia utusaidie kututafutia bei Somalia, Djibouti. We ndiye mwenye pia anga, fungua anga na miraa yetu ipate masoko za nje, na tutashukuru. Tunakuomba tusaidie, kubali tu, toa miraa kwa, miraa ni kama chai, miraa ni kama kahawa, miraa ni kama kinywaji. Hapa kwetu ni painkiller. Ugonjwa wa saratani, wengine wanachemsha majani ya miraa, wanakunywa wale ambao hawana uwezo wa kwenda mahospitali. Lakini, si ndio? Lakini pia nakumbusha watu wetu hapa Meru tuendelee kujiandikisha kwa program ya insurance ama ya afya yenye tumeletewa na serikali yetu, inaitwa SHA, especially kwa sababu ya shida ya ugonjwa wa saratani, ndio tuweze kukabiliana ama kuwapa watu wetu afya njema. Turi o kiri riboti iu ya gavana wa kaunti ya Meru, Mutuma M'Ethingia, na aronekanire gwita na mbere na kunenkeria, kana na gukungwira mambura ja Idul Fitri na Aislamu. Kagitene karia ntuku inaru Aislamu bethirite bagita na mbere na gukungwira ntuku iji nthiguru yonthe. Gavana Mutuma noneni gikeno gikinene na nkuruki kuuga ageta na mbere na kugwatanira na Amiru bonthe na nkuruki gutia ndini cionthe aja ndene ya kaunti ya Meru. Ni gikeno gitirigite kwoneka aja akui, aria gavana wa Meru ombite kwithirwa akithuranira thigunku kiri Waisilamu baria bagwiritue mono na gucokia nkatho cia mwanya. Nkuruki nombite ubarikana abagurira mburi inyingi, acoka abaa mutu, abaa mauta na into bingi bibingi. Kwa ndugu zetu Waislamu, mnapofungua maombi ama kufunga kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya leo, kama Mutuma M'Ethingia ambaye ni kiongozi wenu, tunafungua pamoja kwa kusherehekea, kwa kumshukuru Mungu kwa kuwapitisha katika mwezi wa maombi mkiwa salama, na Mungu akasikia maombi yenu hapa Meru, na pia mkiombea nchi yetu ya Kenya, na tunajua hayo maombi yanaenda kuzaa baraka nyingi. Walimu wa dini, Mheshimiwa Ntururu, viongozi wote wa misikiti mbalimbali hapa kaunti yetu ya Meru, viongozi wa kisiasa wenye wako hapa, ama the New Dawn team, First Lady, na wote ambao wamehudhuria sherehe za siku ya leo za Eid Fitri, ningependa kuwasalimia mara nyingine. Habari zenu? Nitamuomba First Lady, simama tu, wave namna hii. Naona wamama wenzako wako pande ile. Ndio. Asante. Huyo ndiye amewaalika hapa ndio tule chakula ya kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja. Karibuni sana. Ni furaha yangu kuu kuwa na jamii ya Waislamu. Mungu ambaye ametujalia. Kwa jina naitwa Ibrahim Kanake, Alhaji Ibrahim Kanake, natoka msikiti wa Karama huko upande wa Nyambene. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Meru North. Nimeshukuru sana kwa gavana wetu pamoja na First Lady wake kwa hii fikira ambayo ametoa. Ni fikira nzuri sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie sote tuwe ni kitu kimoja, na mwendo wetu uwe ni huo huo, tushikamane kama vile unaona siasa tunashikamana. Tuna hakika tunapokuwa tumeshikamana hivyo, gavana wetu, hakuna chochote kinaweza kuingia katikati yetu, katikati yako, tukose sisi wenyewe kuwa tunaangalia. Kusemezana jambo moja ama lile lingine. Kwa Mwenyezi Mungu sifa na shukrani zimwendee, sababu yeye ndiye ameweza kutujalia. Ya pili ni mshukuru gavana wetu, Reverend, kwa kuonelea ni vyema aweze kutualika hapa kwako leo. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitonga ngikuripotera kuma Mutindo Kangangi, North Imenti, Meru TV. Tukirekana na riboti iu, twerekere kiri riboti ingi, aria gikundi kimwe kia antu-arume, gikundi kiria kiumite ntere cia Maua ndene ya Igembe, na gikundi kijikenete North Gate Club, igichumiritie na kuriungira mujumbe wa ntere cia Tigania East Mpuru Aburi ndene ya mucii jwawe. Bakiaria gikundi giki ni baugite ati ni gikeno gikinene kirio ndene ya kaunti ya Meru, na bobo ni nyuma ya gavana wa kaunti iji Mutuma M'Ethingia kujukia wathani. Kagitene o kau na akiaria Mheshimiwa Mpuru Aburi nonene gucokia nkatho kiri gikundi giki nontu bwa kumuriungira, akiromba Ameru bonthe gwita na mbere na ngwataniro na nkuruki kuromba kaunti iji ithirwa iri na thiri. Micii yo irogiana, micii yo iragia bayuyu, micii yo iragia ekuru, micii yo iragia ndigiri, micii yo iragia maprofesa, micii yo irotharimwa. Ndekia mata, ndekia mata, burotharimwa, burotharimwa, burociarana, burothagia, ya kanuku, karacheke, ya rwiyo, burokwacie, burothagia, na ndrothagia. Gikundi kimwe kia antu arume aki kuuma ruteere rwa Maua nikiumirite na gwikinyia kwa mukuru wi jikene ya Mpuri Aburi, mubunge wa Tigania East, na kugwiranirua amwe. Gikundi giki kuuma ruteere rwa Igembe, kiria kijike ja Northern Gate Group, na kiria ki kia antu arume aki, nikirikitie kuuga ntuku ya naarua baumirite na gwikinyia kwa Mpuri Aburi nikenda bakomba kugwatanira na kugwirirua uumbani bwao buria bethiritwe bakirujaira igita rinene kiri ugaruruku bwa Meru County. Bonenie wendo bwao bubwingi aria bejite bakamatite miraa jayo kwonania wendo bwao kiri muntu uria bendete. Baugite ati miraa iji yumite kimutine juria jukarite nthigurune iji nkuruki ya miaka 300 jwa miraa. Na nio bonete ni kaba kwirirua uju kuri gukungwira kwa ucindi bwa ngavana umweru uria wijikene ja Mutuma M'Ethingia. Tumiurite ilaa biria ikuru, mbaina ira nkuru kabisa. Uti mbaina yetu imire ithirite less than 300 years. Kwou tumiurite na very specifications, no tubwa heshima. Na ithui kila mtu Mumeru akiumba kwa the best twi twelinda. So thank you, thank you so much. Nawe Mpuru akibambiria na njira ya kugwirua gukwingi ndene ya nkorone yawe, na arikitie kuuga we atona untu ja bubu, na kiatho giki nikionanie kwa rwendo rwa Amiru na kugwirua kwa Amiru kiri thirikari injeru. Bani, na bungwirie muno. Inya ngari jo ngakiunkuma uu ngari 100. Ti mchezo leo. Ti mchezo wa kimungu. Na ntiumba kwaria rwari, ti buloi? Nontu ntona ya buriku? Ntona ya buri ngenire kuri Meru yonthe bwana. Eh? Untoona na kankwani, Mwathani butharime. Na nkenda kwendera imani na babwe antu ba Meru. Uti mchezo uyo. Na uti muntu ungi ndene Meru mutongoria kuma Thuci mwanka Ntonyeri. Aliungiro ya Mpuru. Ni magatema. Agucokeria nkatho bwinthe nontu bwa kwija. Bwega nontu bwija bwega mbua yore na kwambiria kuura. Meaning uti muntu ukari na ekoro iki, twithe tukwita twirita kutharimana. Kwa hivyo ibwega, karibuni sana. Igweni uria antu aria mwanirite, aneoka Mheshimiwa Mpuru na Kayunju. Baria bateja ringi na baria beja, karibuni tena, na Mwathani agutharime, enjoyini. We, angwenda kuuga, bura antu ba Igembe bathithia kinya uti kungwa thiga bu. Na ngucokia nkatho kiri antu ba Igembe. Na ngucokia nkatho kiri antu ba Meru community. Nontu bwa kwona ibabati kwia kuraitha general. Na ntuku ya narua, nkwibwaga mono Mwathani atharime antu ba Meru community kuma Thuci mwanka Ntonyeri, mbuge micii yoo iraujura miunda, micii yoo irathegea. Wacetha kaunti no mbio. Wacetha Mutuma no mbio. Wacetha thirikari yetu no mbio. Kinya kwa uwi no mbio. Wacetha kithomo no mbio. Wacetha na Igembe no mbio. Wacetha Muthiani no mbio. Wacetha Muinyanti no mbio. Wewe mkono mbio, no mbio, no mbio, no mbio, no mbio, no mbio. Wacetha Kindiki no mbio. Murithi wa Banki, ripotera Meru TV. Kiri riboti ingi ni ati akari ba gicigo bunge gia South Imenti ni baciumirite na gucokeria nkatho mujumbe wa nteere iji Daktari Shadrack Mwiti, na bubu ni nyuma ya kwithirwa ari namba 7 nthigurune kiri iewa bijikene ta Star Leader, na nkuruki kwithirwa ari namba 2 kiri rutere rwa gari rwa Upper Eastern kiri mantu jegie uriti ngugi. Ni aria nandi bamurombete gwita na mbere na kuritira akari ba gicigo bunge giki ngugi nikenda bagatigira ni bakugunika. Nyuma ya mujumbe wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti kwewa kiewa, ari umwe wa abunge baria baitite ngugi mono aja nthigurune ya Kenya, aria niwe namba 7 kiri witi bwa ngugi aja nthiguru ya Kenya, na kinya nkuruki namba 2 kiri gitaru kia Mount Kenya. Being number 7 in Kenya is a great achievement. I'm committed to serve the people of South Imenti constituency and the larger Meru County. Untu bubu nandi ni butumite bamwe ba akari kuuma South Imenti bethira bakiumira na kuuga ni uma mujumbe uju nethirite agiita ngugi na kinya ibakumiona maturene. Ankiigua itugwitikaniria nio, na mbere imwe itumucokeria nkatho nontu ngugi ciao ituguciona. Mwanka juju jungi akeja number 1 kuringana na ngugi iria twitiri. Doctor Shadrack Mwiti bonete maendeleo jawe, thaa ii Center of Excellence no mau thaa ii ni gwakwa, nenderete gwakwa, Center of Excellence aja Huduma Center igaretwa. Igoki division ni gazeti tariki 11 ikaretwa. Aitite ngugi nthongi mono ndene South Imenti, na uti mujumbe ungi twathura umuthongi ja uju, uju Murungu otwere kuuma iguru, na ikio muntu gucokia nkatho ntuku ya narua, nontu bwa namba iria araere namba 7. Antu ba South Imenti yongwa ibakwona maendeleo ja Shadrack. Batwi ni twonete ngugi ya Doctor Shadrack Mwiti, iria aturutirite mianka iu iiri, no twari tukwona thoko yetu Kamachege ni atwere 56 million. Nkuruki ni bamucokeretie nkatho bunene ni kiria bakuuga mujumbe uju naumite kiri namba 15 na nandi ethira agikinya kiri namba 7. Number 1, ancokerie mujumbe wetu Doctor Shadrack Mwiti nkatho nontu bwa kuuma number 15 last year, akeja mwanka number 7 ndene nthiguru ya ki Kenya yonthe, na number 2 kiri Upper Eastern. Rionekana nontu bwa ngugi iria aritite. Antu bacio ba Nkwene bature barigitie, nindi baambire kwona matunda, na thaa ii batirigereti kwithirwa bena mujumbe wao, na mujumbe utega kona cio ithatu, utega Abogeta, atega Nkwene, na atega Igoji. Na namba iu itumiona iri o uma, na twatega ki ground, South Imenti yonthe, utikona utina, utimutite kithigi, kana utikona utiringithitie kiwiti bwa ngugi. So, namba iu itumiona uu iri o. Ni aria nandi bakirikiria bakuria mujumbe uju akathikiria apinzani bawe ba gisiasa. Tafadhali, daktari naewe kaanya arutire antu ba South Imenti ngugi uria iria atupromisite, nontu twite tukiona na mbere ni ikurutwa bwega. Tafadhali, antu baria bakureta siasa cia Doctor Shadrack Mwiti kuuga anga i cooked results, tafadhali tutigeni mantu jau. Na mbire Kathara, inya akita kamemene, tutikumugiriria arota, lakini riria muntu akurota, nabati umenyera mono mono. Na apinzani bao baromba abo kura be kiamene kia UDA, ibo bakabe mukocoaga rendione. Kugeo twikitwe mbe kung'ana kiugo iu irubarune, ti thaa ii ikang'ana munene wetu, na uru wi kiroto kiu ukurota. Ugaciugura uthikiria mantu jaja kwarua naja ni wanasiasa kana baria batikwendera mantu amega. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Riboti iu ya Jeff wa Gituma ni gutukinyiria muthia jwa nteto cietu cia Meru TV rugiri. Nkethirwa ngicokagira na mantu uria jakari ndene ya ngathiti cietu. Ugeta kuraja.